Ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа аинспекциа хациркит Гәдоуҭа араион амашьынатехнологиатә станциа ала. Араҟа изеиҭарҳәеит иахьатәи аамҭазы ртехника аҭагылазаашьа иагу иабзоу. Ҭагалан иаамҭоуп аихшьаала аҟаҵара, атехника аиҭашьақәыргылара, иҳәеит аминистр астанциа аусзуҩцәа данрыҿцәажәоз. Иахьатәи аамҭазы Гәдоуҭа араион аҿы 10 тракторк роуп аус зуа, хәба аремонт рҭахуп. Аминистр идырбеит хәышықәса раахижьҭеи аус зымукәа игылоу гусеница ҳәа изышьҭоу атрактор. Беслан Џьапуа адҵас иҟаиҵеит иагу еилыркаарц уи аиҭашьақәыргыларазы. Аԥара азаҳаԥшаауеит, иҳәеит аминистр. Сынтәа Гәдоуҭа араион аҿы аҳәынҭқарратә тракторқәа рхархәара маҷын. Аус зыдулаз адгьыл 400 гектар роуп иҟоу. Амашьынатехнологиатә станциа аиҳабы иажәақәа рыла, уи еиҳарак изыхҟьаз амш цәгьақәа роуп. 10 тракторк аус зуа сымоуп. Абеларусқәа. Акировец акы ыҟоуп. Иҟоу шәа ижәбоит. Хәыҷык амчымхара ыҟоуп, аха нас иҳалшо ала ҳаҿуп. 21 қыҭа ыҟоуп. 21 трактор умазаргьы иузхаӡом, са исымоу 10 роуп. Ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа астанциа аусзуҩцәа алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит. Иара иҳәеит аҳәынҭқарра ахықәкы анхацәа рыцхыраара шакәу. Иазгәеиҭеит, хаҭала атрактор иақәтәаны ицәаӷәо раасҭа аҳәынҭқарратә тракторқәа рыхәқәа еиҵазар шахәҭоу. Анапалакы еиҿаҳкааит, аҳәынҭқарра еиҿнакааит, абра Гәдоуҭа араион ишоу еиԥш, раион цыԥхьаӡа атрактор техникатә станциа ус ами? Ари астанциа атрактор хәыда-ԥсада атракторқәа ааганы ирырҭеит. Аҳәынҭқарра ҳацхрааит, Урыстәыла ҳацхрааит, ҳара иааҳхәаз ауп ишыҟазаалакгьы, ну, аус еиҿкаашьа уаҩҵас ианҿыцыз уажәы хәыҷык иаҳа ауадаҩрақәа ауп, аха зегь дароуп, проблемақәа аҟан, ҳасабырбара аҟан. Инырхуа ироуеи ҳасабу абас абри амеханизаторцәеи ртехникеи дара иаауеит. Сынтәа заҵәык бжьаҳажьит атехника, ацхыраара рымҭаӡакәа, избанзар апрограммахь иҳашьит аԥара. Ҵыԥхгьы, ҵыԥхцәагьы, еиҭа уажә ҳаԥхьагьы ҳарбаны иҟоуп, азапчастқәа нас ԥсыхәа ахьынӡамоу еиҳараӡак. Анаҩс Беслан Џьапуа даҭааит Лыхны ақыҭа Бамбора аҳабла. Араҟа Габниа рҭаацәара ауҭраҭыхи ашәыреи ирылхны еиуеиԥшым аалыҵқәа здырхиоит. Ԥшьышықәса ҵуеит ари аус иаҿуижьҭеи. Иҭрыжьуеит аԥсуа џьыка, алаҳарҩа, аӡыхаа. Аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара бзиа ҳауеит, ҳапроект адгылара арҭеит, лҳәоит Диана Габниаԥҳа. Ирзаархәеит аџьыка хыга, ашәыр рҩага, иара убасгьы аус ахьыруа аҭыԥ ахәҭак аҳәынҭқарра ацхыраара ала иҟаҵан. Иахьазы ҳаалыҵ азҿлымҳара амоуп, изҭаху рацәаҩуп, лҳәоит Диана. Сызлагаз ара аџьыка мацара лоуп, аԥсуа џьыка, апарпыл анхацәа рҿы иаахәо, уи ала салагеит. Нас зны снеиуаз, зны апластик иҭасҵон, нас ари астеклянный банкақәа иҭасҵо салагеит, анаклеикақәа схәыцит, алоготип схәыцит, нас иацло, иацло Сызбал аҿы ҳнеит. Асызбали иареи нас иалҵуа, ахҭынҵоу аӡыха аҟынӡа ҳнеит. Ҳахьӡ неит, иаҳԥхьаӡоит, избанзар иаҳзасуеит, егьыс ачарақәа зуагьы ирҭахуп ҳӡыхақәа, ҳџьыка. Еиҳараӡак иаҳҭаиоит амагазинқәа рҿы. Анаклеикақәа сҷап хәыҷык аамҭа ҳцәагоит, ацхырааҩцәа усҟан ирацәаны иҳамаӡам, макьана ус ҳхала аус ҳауеит. Егьыс хәыҷы-хәыҷла ҳаицыԥхьаӡоит, акаҿы ҳнеиуеит, усҵәҟьа ак ҳагны исзыҳәом. Ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа дазҿлымҳан аалыҵ ахьынтә иаарго. Аԥшәмацәа ирҳәеит, дара иаадрыхуа адагьы иаархәогьы шыҟоу. Иҳәатәуп иара убасгьы Гәдоуҭа араион Хыԥсҭа ақыҭаҿы аҭәа аус ахьадыруло аҭыԥ еиҿкааны ишыҟоу. 100 гектарк инарзынаԥшуа адгьыл ҵакыраҿы ахала изызҳауа аҳаскьын рхны аҭәа алырхуеит. Арахә рзы аҭәа зҭаху рацәаҩуп, рҳәоит аусҭкылаҩцәа. Шықәсык ҵуеит аҳәынҭқарра ацхыраарала иаархәеижьҭеи аҭәа еидкылан иҿазҳәо аппарат. Уи уажә иаархәо иара ахала иауоуп. Ишәцәаӷәома уи? Мамоу, иаҳцәаӷәаӡом, акгьы ҳакьысӡом, иара изыҟоу еиԥш, сынтәа амала хәыҷык амшқәа аҩра ҳаԥырхагахеит, усҟан лыҵшәа ҳмоуӡеит, аха 15 шықәса ҵуеит ҳаҿижьҭеи, аҳәынҭқарра апрограмма Ӡиба-иԥа ибзоурала абра аппарат вязальный ҳәа изыхьӡу абри аахәеит, сынтәа ибзианы аус ауеит, иҟаз хәыҷы имԥхасҭамхакәа иаганы иҵаҳҵеит. Сынтәа арҩарагьы иҟаз ара агахь иҳарымҭаӡеит ажәлар, иахьагьы иашьҭоуп, аха иаҳбап, иаало ҳбап, иаҳнаҭо аҩбатәи апокос. Ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа Гәдоуҭа имҩаԥигаз аинспекциа анхиркәша ашьҭахь алыҵшәақәа дырзааҭгылеит. Ҳахьааиз ари Гәдоуҭа араион иҟоу атрактортә станциа ҳара иреиӷьу ҳәа иҳаԥхьаӡоит, избанзар дара рхыбра рымоуп, аремонт ахьаҟарҵо рымоуп, иара хыԥхьаӡаралагьы ҳатехника еиқәыршәаны иҟоуп. Убри аҟынтәи Очамчыреи Гәдоуҭеи ҳәа нас зхы иахәо станциақәоуп, аха аҭагылазаашьа иара абра ҳааинӡагьы иаҳдыруан, аха ҳалала иаҳбеит, проблема ыҟоуп, нас ақәра ахьрымоу атехника, амаругақәа, амаҭәахәқәа хәыҷык ацхыраара иаҳа имаҷны иахьраҳҭо, ишыҟазаалакгьы уажә иазгәаҳҭеит, нас ҳаԥхьатәи абиуџьет аан иазгәаҳҭоит ацхыраара раҳҭарц азыҳәан. Ара уажәы абылтәы ахә иацлоит, ижәдыруеит, есыҽны иаҿуп, иара абарҭ ируа аус, ахәгьы хәыҷ маҷк иацҳамҵар ада ԥсыхәа ыҟаӡам ҳәа абас ацәажәара нас иаҟаз абарҭ зегьы азгәаҳҭон, анхаҩы хәыҷык иқәмыӷәӷәартә еиԥш цәыӷ ахьынӡамоу, абри ахатә тракторқәа раасҭа еиҵаны аусқәа мҩаԥыргартә еиԥш абас иҟаҳҵоит. Убри иналагӡан нас апрограммақәа ақыҭа араион аҟны ҳахәаԥшуан, иахьа нас ара наплакқәа жәбеит изеиԥшрақәоу, иахьа абра ҳахьгылоу мацара ари арахә рзы афатә ааӡара иаҿу наплакоуп, абри маҷк цхыраарак раҳҭеит абри атехника аизгага аҭәа злеизырго ала. Нас ари ус бзиоуп, наплак бзиоуп, даргьы арахә рааӡоит, арахә ааӡара азыҳәан ибзиоуп, зегь раасҭа проблеманы иҳамоу ҳара Аԥсны анҭыҵ абри арахә рыфатә ахьаарго. Абарҭ аҩыза анаплакқәа ирыӡбоит абри апроблема. Анаҩс ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа ида аинспекциа иацҵан, акомиссиа Гагра араион иаҭааит. Араҟа мызқәак раԥхьа аӡы зҵалаз амашьына-технологиатә станциа аҭагылазаашьа иахәаԥшит. Уи анапхгара ирҳәеит маҷ-маҷ атехника аиҭашьақәыргылара ишаҿу. Ҳара ҳастанциа еиҿкаан, аӡхыҵра ааха ду ҳнаҭеит, иҳәеит амашьына-технологиатә станциа аиҳабы Рауф Қәҭарба. Ацәаӷәара зылшо атракторқәа фба ҳамоуп. Пять — это всегда готовы у нас. Егьыс зегьы ааицуҵар, 11 ҟалон. 11, ну, экскаватор, бульдозер ҩба, уаҳа иҳамеи, маленькие трактора два, егьи. Ну, араион иазхо, ҳара абас иҳазхо. Абри уажәы аӡхыҵра ҟамлар, абарҭ ижәбоз зегьы ара игылаӡамызт. Хцагак акрыԥшаауан, усурҭак рыԥшаауан, егьиуан, аха нас абас иҟалеит, аӡы хынӡа жәбоит, абра иара иубарҭоуп ихынӡанеиз. Абри агьежьқәа инаркны, амоторқәа, акоробкақәа, аӡы ҭалт. Специалистцәа ҳамоуп, атрактористцәа ҳамоуп, ибзиақәоуп. Рызегьы рзыҳәан ҳара ҳаиҵахаӡом. Ақыҭанхамҩа аҿиара апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны, 2000 гектар инареиҳаны адгьыл аҿы еиҭаҳан 1200 шьаҭа амандарин. Макьана шықәсык ауп иахыҵуа. Ари аҭыԥ аҿы аибашьра ҟалаанӡа ацитрус иазҳауан. Аишьцәа Дадукчанаа аҳәынҭқарратә программа рхы иархәаны иазырыӡбеит ҩаԥхьа амандарин аиҭаҳара. Аалыҵ аҟаларазы хышықәса аҭахуп. Аишьцәа ирҳәоит, ас еиԥш аҳәынҭқарратә программа ахьыҟоу анхацәа рзы ишыцхыраагӡо, зхатә ус иаҿу рзы акыр шаҵанакуа. Сорт называется сентябрьский, не карликовый. Ухаживает как обычно, ничего такого сложного нету вообще. Ну, как обычно, ухаживаем, и никакие удобрения, в основном удобрения, и за ними косить, всё такое, лекарства есть. Урожай начнёт где-то 3 года, так, 3 года уже начинает. Раньше 3 лет мы его не пускаем, он раньше начнёт, но надо, чтобы сила весь в корень пошёл, не в рост. А после 5 лет уже окончательно уже начнётся урожай, сбор урожая. Ақыҭанхамҩа аминистр имҩаԥнаго агәаҭарақәа ирыдҵахоит егьырҭ араионқәа рҿгьы. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.